Kabaretowa informacja. Zmarła Joanna Kołoczkowska. Informację o jej śmierci przekazał w mediach społecznościowych kabaret Hrabi, w którym występowała. Znana artystka kabaretowa miała 59 lat. Z ogromnym bólem i smutkiem zawiadamiamy, że odeszła Joanna Kołoczkowska, nasza Asia. Poinformowali przedstawiciele kabaretu Hrabi w mediach społecznościowych. Przyszło jej zmierzyć się z najgorszym i najbardziej agresywnym przeciwnikiem. Walczyła dzielnie z godnością, z nadzieją. My razem z nią. Wyczerpaliśmy niestety wszystkie dostępne formy leczenia. Wierzyliśmy w cud. Cud nie nastąpił. Asia odeszła spokojnie, bez bólu, w otoczeniu najbliższych przyjaciół. Wśród tych, których kochała i którzy kochali ją bezgranicznie. Czytamy w oświadczeniu kabaretu. To na razie wszystko. Pozdrawiam, Short Joker.